Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Toba pasahat boaboa tu saluhut masyarakat asa dungo jala manat marnida ari nuaeng na so marhasoan, lumobi di haroro ni alogo na sumar pigapiga ari on. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Toba, Amang Potas Batubara, pasahat boaboa on tu saluhut angka camat na adong di Toba on, di ari Rabu tanggal 31 bulan 3 na salpu. Mangihuthon boaboa na dipasahat ni BMKG tu BPBD Kabupaten Toba, olo do sai ro alogo na gogo manang alogo na sumar mamolus luat ni Toba on. Ala ni i dipaingot Amang Potas do asa manat jala dungo angka masyarakat, lumobi angka masyarakat na adong di Kecamatan Silaen, Kecamatan Sigumpar, Kecamatan Laguboti dohot di luat Habornas. Itu akan mengalami perputaran angin yang kencang kepada masyarakat, terutama Bapak Ibu Kades dan Bapak Ibu Camat se-Toba, untuk mengantisipasi hal-hal yang nanti berakibat buruk yang diakibatkan oleh angin. Biasanya beberapa daerah angin puting beliung untuk hamparan-hamparan yang seperti Sigumpar, Daramonda, Porsea, Lumban Julu yang memiliki hamparan persawahan yang luas itu dapat berakibat buruk pada rumah dan persawahan. Lumobi tu angka parmotor manang parkareta na mamolus dalan na gok dihaliangi bona ni hau asa lobi manat. Ala dihabiari do olo masuak manang marumpak angka bona ni hau na di topi dalan i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.